Awe nos ta ei pa duna homenahe huntu ku gobièrnu na nos muchanan ku a destaká i a bira kampion den Caribbean Concacaf Cup na Santo Domingo. Mi tin ku bisa ku di parti di federashon di futbòl nos a nos tin un plan stratégiko anto ku pa e bai duna fruta. Anto nos a kuminsá traha basta tempu kaba riba dje, riba tur e áreanan pa asina nos por logra ku nos futbòl por yega kaminda ku nos tur ke p'e ta. Anto ku esaki nos ta kuminsá mira e tiki frutanan. Ku ku esfuerso di nos tur nos lo bai bira mas fruta. Pero esei ta ku esfuerso di nos tur. E muchanan aki dor di nan esfuerso nan ta train, nan ta tene di nan coachnan. Mi tin ku bisa ku mi mes a bai ku e selekshon tabata un selekshon masha disipliná. Anto esei a yuda nan ku nan a yega hopi leu, pasobra nan tabata tin un disiplina enorme. Anto mi tabata kòrda ku ora un yega lat ta kon e coach a bisa bo tin ku bai dep tantu biaha pasobra bo yega lat. Anto nan tabata konsiente di esei, nan ta wak ku otro biaha nan no ta yega lat. Anto mi ta kere eseinan nos tin ku kuminsá traha riba nos hóbennan i riba tur nos futbolistanan pa pone e parti disiplina dilanti pasobra ku bo tin esei i bo tin e talento bo ta yega hopi leu. Anto esei ta deseo di Federacion di Futbol Bonoriano. Mi deseo ta como diputado di deporte cu tin un manera tambe pasobra e parti cu nan por bay wak futbol ta great, leuk, pero mi ta kere cu nos tin cu wak cu e ekipo ki nos por tene e ekipo ki hunto mas tanto cu nan por sigui train hunto tambe pasobra si bo mira e locual cu nan a presta Ta duna bo e garantia ku e ekipo ki sigur sigur por sigui pa futuro tambe i duna resultadonan positivo pa FFB i pa Boneiru. Ta p'esei esei tambe ta algu ku nos ta kere ku nos tin ku bai wak ta kon ta hasi pa mantené e tim aki tambe huntu pa asina e tim aki sigui krese huntu. Di parti gobièrnu un bia mas pabien na nos hóbennan, pabien na nos coachnan i esunnan ku a biaha ku nan ku tur i tambe na e mayornan un biaha mas ku a duna e konfiansa pa e hóbennan aki por a bai den tempunan hopi difísil. Nos tur sa e temporada ku nos ta den ketu bai ta un temporada hopi difísil i ku boso a bai i hasi boso máksimo i bin ku e título máksimo. Un.